Sige Grabe naman. O ano yan? Oh, talaga. Yan. Wala na. Yun lang. Thanks lang. Di po kasi. Kasya yan. Ako thank you. Oh, sige na. Alam ko na yung message mo. Wag mo nang... Yan, okay. Kala ko pa naman sweet yung reply mo. Sweet po. Sweet po baga. Thank you lang. Kahit sana I heart you na lang. Pero sige, baka kasi pagalitan tayo.